A hi tlangeleni wa rikwerhu i nhlokomhaka ya hina ya siku ra namuntlha na mi xeweta. Ku tsariwile leswaku moya wa wena wu fana na xibakabaka lexi nga ehenhla laha ku nga na dyambu exikarhi, dyambu leri ku nga Kreste. Kreste loyi u n'wi pfuxa hikuva u famba emilawini ya laha nga henhla mutumbuluxi wa tilo ni misava. Hikuva u tlangerisa wa rikwerhu u va u endla yin'wana ya milawu ya yena ku nga entwanano lowu nga fikelerisaka leswaku vuvoni ra wena ri pfurha hi matimba na wena u kota ku humelela. Maati i ntlumi ya nawu, a hi tweni ku u ri yini. Nkatsakanyo wa milawu ya maati: ntiyiso, vululami, ku twanana kumbe ku lulama, ku ringanisela, ku hleleka, ku tlherisela, ku faneleka. A hi languteni ka vunharhu: ku twanana kumbe ku lulama. Ku twanana i ku khomana hi mavoko, i ku tlangerisana ka ku humelela ka wun'wana. Hi vurile matolo leswaku xihlovo xa hina i xin'we, hi hambane ntsena hi tindhawu kambe hi nchumu wun'we, ku katsa na muvumbi. Tsundzukani, loko hi ku wena a hi vuli nyama, hi vula moya wa wena. Hi vulavula hi moya, ku nga ri xin'wana. Emerald Tablet number 4 yi tiyisisa leswaku u ri munhu u na dyambu emirini wa wena leri ku nga Kreste, Son of God, S-U-N of God. Hi ta yi hlaya hi ririmi ra Xitsonga. Mi tsundzuka leswaku munhu i moya wa yena, a hi vuli nhlonge ya bola. Emerald Tablet ya vumune, laha velekiweke xibakabakeni. Wena munhu, tiva xivumbeko xin'wana ni xin'wana lexi mi tshamaka eka xona. Hakunene i xin'we ni tinyeleti. Miri wa wena a hi nchumu handle ka tipulanete leti rhendzelekaka hi dyambu ra tona ra le xikarhi. Loko mi kumile ku vonakala ka vutlhari hinkwabyo, mi ta tshunxeka ku voninga na dyambu leri voningaka ehandle munyama rin'wana ra lava velekiweke exibakabakeni lava kuleke va va ku vonakala. Tanihi leswi tinyeleti hi ku famba ka nkarhi ti lahlekeriwaka hi ku vangama ka tona, ku vonakala ku hundza kusuka eka tona ku ya eka xihlovo lexikulu. Hi ndlela yaleyo, wena munhu, moya wa xiviri wa wena wu hundza wu ya emahlweni, wu siya munyama wa vusiku. A hi seketeleni mhaka leyi hi tsalwa ra ririmi ra Xichangana. Nkarhini wolowo lavo lulama va ta vangama ku kotisa dyambu. Fun'wini wa tatana wa vona, loyi a nga ni tindleve, a yingise. Hikwalaho ke a hi ve na ku twanana, hi tlangerisa wa rikwerhu loko a humelela, hi nga vi na mavondro. Hi ku endla tani hi famba hi nawu wa muvumbi, hi ta humelela na hina hi vangama endzeni ka hina.